ta upu se furuiva. O le whaatusa i le whangu o mea ua ta ei. Ua whapea ona whetalai mai o Yehova. Aluia. Ia esa ili se whangu o mea le whaipo mea. Tau te ofo i manisi toia ino le nuu. Manisi toia ino le au whaitaulanga. Mai alu atu i le van mo le antali i o hi noma. I le mea ui ai le whaitotoa o le whaipo mea. Mai e tala i antu i le mea o upu o te whai atu ai i a te oe. I e whape atu. O o tautu po Yuta ma e ono nofo Yerusalema. I au tau whanongolongo mai le afio ngā Yehova. O lo whape ona whetalai mai o Yehova o au, le atu o Israelu. Whauta, o te whao mai le malai ai le nei mea. E taitasi umo e whaalongolongo ai, ma taalili ai o na talinga. Awa ua lātou tu ua au. Ua lātou li ua fo i le nei mea, ma ua lātou whaamu ai mea manongi atua ese na lātou leiloa. O i lātou, po o lātou tamā, po o tupo Yuta, ma ua lātou whaatu muina le nei mea i le toto e le sala. Ua whaia i lātou o mea mawarulunga pā ala e susunu ai a lātou whanau le afi, e whai mataulanga mu i a pā ala, o le mea na ou le poloa i atuai. Pe whai atuai, o te le imana tufo i ai, o le mea le whaauta, o le a o mai ai o na pō, o lo whetalai mai ai Jehova. E le to ingoa ai le mea o tō wheta, po o le vanu o le antali i o hi noma. A o le vanu o le fasi. O te whaale au ngā ina le pule Yuta ma Jerusalema i le nei mea. O te tu ina fo i lātou i a fasia i le pelu ilu mo e ita ia i lātou. Ma limo e sa ili ia i lātou i oti. O te tu ina atu fo i o lātou tino ua oti e whaima mea a ia manufele le ima manu e tataa. O te whai fo i le nei a ai ma whaatafunanga. Ma mea ui sa ai. O i lātou uma e ui ane ai, e taitasi ma ofo ma ui sai o na mala uma. O te whangaina i lātou i tino o lātou watali ima tino o lātou wafafini. E taitasi foio i lātou ma ai le tino le tasi. Ina uasi o si o ina ma tinga ina. E whaatinga te le ina ai i lātou e i lātou waita mai. Ma e ua sa ilia i lātou i oti. Ona e nuti lili i ai lea o le whanguilu mō tangata, lātou te o ma oe, ma e whai atu i ate i lātou. O lo whapea ona whetalai mai o Yehova o au. E whapea lava ona o nuti lili i le nei nuu ma le nei a ai. E pei ona nuti lili i e se tasi le ipu o le whai ipu o mea. E le ma whai ona toe whaia. E tanumia fo i lātou i tō wheta, se ia le to i ai se mea e tanuai. E whapea ona o whaia i le nei nuu, ma e ono nofo ai. O loo whetalai mai ai Jehova, ma o whaia le nei a ai a pei o tō wheta. E avea fo i whale o Jerusalema, ma maota o tupo Yuta, e pei o le mea ta ua o tō wheta. Ua leanga ia, a wawa lātou whaamu mea manongi lunga o lātou whale uma, i au uma o le langi, ma ua lātou lilingi atu taulanga i mea inu i atua ese. O na sawa i leo Yeremia mai tō wheta na awina atu ai o ia Jehova, e vavalo ai. Na tu o ia i le loto a o le whalu Jehova, ma ua whai atu i le nuu uma. Ua whapeo na whetalai mai o Jehova o au, le atua o Israelu. Whaauta, o te whao mai le nei a ai, ma o na whao a ai umale malaya umana o whai atu ai. A wawa lātou wha maa o lātou ua. Ina ia lātou le whaalongolongo ai ia o upu.